ei no see, meil pole vaja, et keegi julgeks, meil on vaja, et kõik teaksid, mis on vaja teha. Noh, aga demokraatia on kõik vaja teha, mida teha. No okei, ütleme, demokraatia võibolla on hullem kui, kui türannia. Aga võibolla ka ei ole. See tuleb vaadata, kui, kui sa demokraatia selleks kehtetad, et ära lõpetada türannia, siis on veel mõtet vaata. Aga siis peab sa demokraatist edasi arenema, aga sa ei saa kuule jääda demokraatia, see on ju täiesti ulme, see võib veel hullem türanja tagasi tulla, tuua, kui saa üldse mõõtakirja. Ja neil ei olegi vaja tagasi tuua türanjat, sest seda, mida türanjat ajal taheti teha, no, miks selle kehtestati vaata, ega see korra pärast ei kehtestud, et inimesed hästi käituksid. Ja siis need olendid sa, et saaksid oma asja teha, öelda, et nii, nüüd lähed, üks naine läheb sinna ja teeme temaga seda vaata, noh, eks ole, sõjave kord oli täitsa vahepealt seksi kohta kehtestatud mingid armastuse asja. Põhja-Koreas on kord majad, kõik marsid ühe takti järgi, mingid kuradid... No äkki tema lääne maailma jaoks seda. Kuritegevusega midagi ei ole, kuradid varastad siit naabi ajast, võtad labida või midagi, ära lüüakse käsi maha või... Maha, vist mõte, kas seal lüüakse, seal ju kõndiga ei ole inimesi palju. Ja seal kõndiga inimesi ei liigu ringi ääriti. No, seal ei tegigi niuks probleemi. No eks see hirmu valitsus on. No aga ei, no, eks tegelikult piisab sellest, kui inimesed tarkuse annad, et niimoodi tuleb ja seda, mis on totrus, seda tuleb likvideerida. Ühesõnaga, kui demokraatia likvideerub, siis hakkab niimoodi, et alles peab jääma see, mis on normaalsus.